Вай къоман музей ю-кх хӀара тахана. ХӀара дӀо йохийна яц, со кхузара дӀаволуш, цхьамма тоьхна цунна снаряд. Масал шу ду? ХӀара масал шу ду ала ца хаьа суна, ну, татар-монголаш бохуш, царна дуьхьал тӀемаш бечхьана йина ю олуш хезна-кх суна хӀара бӀов. Оццул къийна ю-кх. Иштта дуьйцуш. Вай баккхийчара дуьйцуш ду-кх и, дай? О, йина яра, хьуьлла тхов бохийна, буьхьера йохийна яцара, и эццара йохийна яцара. ХӀинца хӀара тӀом баьчча тоьхна-кх цара? ХӀинца хӀара тӀом баьчча тоьхна ду-кх суна, тоьхна. Целый лаьтташ яра-кх. А хӀара дӀайоьдуш, хӀара ущелье мича йоьду? ХӀара ущелье, оцу агӀор, вай лаьмнаш тӀе, Макажа, оцу хьалайолуш, иштта ваха, суьйли чу ваха йоьдуш ю. ХӀокху ваха ваьлла хьаьжча, хӀорш гой хьуна? ЧӀогӀа хьагуш ю. ХӀинца и пиктографический, вуьшта цхьацца тайп-тайпана знакаш, уьш и тӀулгаш, оцу маьждиг чуьнаш дӀадаьхна. ТӀехь запись еш дара царна тӀехь язйина. Уьш дӀадаьхна. Уьш дац цу чохь. Уьш хьан даьхнехь или цхьамма дӀа ца даьхча, уьш кхин долуш латтан а лаьтташ, дӀадовлийла а ма яц уьш. Хаа хууш даьхна ду уьш тахана цхьамма? Эша иймина къаьстина уьш хӀунда долуш ду? Суна-м хаац, цхьа цхьамма витре еш санна дина. Масала, хӀокху каша 1350 дац, оцу хенахь ду хӀара каш, цхьа бӀе шо герга. Иза бусалба календарца 1350, хӀинца 1430 год ду, бусалба календар. Цхьа бӀе шо герга ду. Исма, кхин ширнаш дарий кхузахь? ХӀокхахь шира кешнаш дукха дара. ХӀара керт дӀалаьцна, иштта лаьтташ аькънаш яра хӀокхахь, склепаш санна, тӀаккха цхьа пирамидаш санна, чу ваха хаийна санна, дина кешнаш дара хӀокху кертахь. ХӀинца вайна гуш ма яра, хӀара керт яссайна ю, гой шуна. ХӀокху кертахь аькънаш яц, хӀокху кертахь йохийна. Цхьамма хьаэцна дӀаяьхьна-кх уьш тӀаккха? ХӀорш я дӀаяьхьна, я цхьамма йохийна, я хӀаллакйина-кх, яц-кх уьш. ХӀара ша Хьаркъар юрт кешнаш ду, шира кешнаш ду. Дала къинхетам бойла кертахь мел болчарна. ТӀаккха кху тӀехь долу кхеран хьаьжа тхо йозанца, уьш 1350 нохчийн маттахь 1350-гӀа шераш ю уьш. ТӀаккха вай керста нахана лелош календаре диллича, нийса 100 шо герга хан ю хӀокху кешнашна. Шира кешнаш бахархоша дийцар долу тӀехьа дара, 300, йош тӀехь чуьрчу яздина, 300 и даккхий шира кешнаш чуьра цхьа кара а ца дитта хьуна, хӀара шолгӀа тӀом бале уьш ша деш шайша меттехь дара а бахкар. Хьалхазаманахь нохчо иман диллале хӀокху кепара хилла вай кешнаш. ТӀаккха оцу чохь дерг цхьацца йоза а дехкина, иман диллале шайн кепара бусалба дин ца хааре терра, ца довзуьйту, шайн цу хенахь лелийна йозанаш ду цу чохь дехкина, цхьацца суьрташ ду цигахь талгаш тӀехь дехкина. Иштта тхо кепара хилла вай кешнаш хьалха. ХӀинца хӀара саннаш кху кертахь цхьаъ-шиъ диснехь, кхин дисна а дац шира дерг, дохийна дӀадайла. ХӀара хӀун ду? Йоза дуй хӀара? Цифраш. Дукха хӀу ду хӀокхахь. 5300. ХӀара хӀу ду те? 18. Или 68. 68. Иза гӀуллакх, 100 шо гӀуллакх ю. Иза 100 шо ду кеша. Иза хьагара 29-гӀа бӀешарахь хилла. Долганаш тера хьалха хилла. Уьш хьалха хилла ду, иман дилли хилча тера ду, уьш 17-гӀа бӀешо далахь иштта. ХӀара Макъажа-Юрт ю, хӀара юьлчийнахьа историкаша дийцалехь 800 шо хьалха йиллина ю, цу хенахь хилла бӀаьвнаш вайн гуш хилла, йоха а йоьхна ю, тӀаккха цунна ширал тоьшалла хьан ду, хӀара санна хьалзана хилла йозанаш, кугаш тӀехь хилла тоьшалла ду цунна. Историкаша дийцадехь хӀара маьждиг ду. О маьждиге 600 шо хан ю гергара. ТӀаккха 600 шо хан хилча, кху чохь Нохчийчу дин хьалхе дуьйна деана хилар. Цхьацца билгалонаш ю, хӀара тоьшалла ю. Ткъа маьждиг уллехьа, вайна хууш ма-хиллара, эвлаяаш, Дала къайле цӀа тара йойла церан, халбат деш хилла, дуьненан хӀуманах дӀа а къаьстий, Къуръан оьций. Иштта хӀара санна йолу цхьа чоь йой, 10-х шерашкахь Ӏийнарш бу, 15 шерашкахь Ӏийнарш бу, Далла герга вер некъ лохча иштта. ХӀокху чоьна чохь Къуръаний, Ӏилма Ӏамадар доцург кхин хӀуманна ца деш. ХӀара халбат чоь ю, маьждиг уллехь йина ю хӀара. ХӀокху метте хьалзаманахь вай баккхий нохчийн наша, юьртара баккхий нах, тӀебаьхкина баккхий наха, къомана шайна юкъахь цхьа къастам бан безаш хаттар далахь а, цхьа дийца дезаш хӀума далахь а, кха хӀокху метте хӀо яьсса хӀо жимачу майдан тӀехь гуллуш хилла, кегийнаш оцу дехьа лаьтташ хилла. Иштта хӀокху метте баккхийчу наха гуллуш, догӀа доцуш, декъа шо деана хилча, кхузахь Деле доӀанаш а деш, догӀа а, бала а юхатохар а доьхуш, хӀокху метте и доӀанаш деш хилла. Хьалхо аьхка кхин тӀехь хьеранаш хилла, ахьар доккхуш. ТӀаккха кху тӀехь цкъа хьеранаш тӀехь яар, малар долуш Ӏаш хилла. Билгалдаккха деза, хӀара аьхка хӀо чӀож чохь долу хи Нохчийчохь цхьа хи ду, къилбехьа доьдуш. Иза Каспий хӀорда тӀе Суьйли-махкахь дӀакхеташ долуш. Иза вай чу дуьсуш долу пхьегӀа, хьекъал чохь а, хьалха нохчий муха, хьалха церан дахар муха хилла, и меттиг йолчу чу дуьсуш ду хӀинца. Хьалха кхузахь хӀара шайн ступенькаш чу бохуш некъ хилла, Кхуза адам даза дуккха хан йо, ерг тишъелла, ширъелла, дӀаяьлла. Вай хӀинца хьакхойкху хӀокху ушели чохь хьегӀе. ХӀокху чохь а вай дайша дийцарехь хьалха дуьнен дала бела, хӀокху шина лам юккъе хьадолуш хӀокху чохь хи ду, оцу чу лийча долуш хилла, могуш волуш верг оцу чу хи лийча вогӀуш хилла, хӀунда аьлча баккхийчара дийцарехь, хӀокху чохь охьадолуш долу шина лам юккъе долу хи чӀогӀа дарбане, оцу чохь чӀогӀа дарба, хӀокху чу пайда оьцуш хилла бохуш дуьйцу цара. ХӀокху хьегӀах дарбан хьегӀ олуш хилла, хӀара шийла Ӏадеача, шийла хан хӀоьттинчу дӀа а къовлуьйту, цунах шайна цкъа агӀо беш хилла кхунна. Дарбан хьегӀ аьлла цӀе яхана хилла кхунна, хӀунда аьлча хӀокху чуьра хи чӀогӀа дарбане долуш ду бохуш дуьйцуш хилла цара.